Mata upa tolu se fulutasi. E toe manuia Israelu. O loo fetalai mai Jehova. Ona po ia e fai a matua i a inga umo Israelu. E fai fo i lantou mo unu. O loo whapeo na fetalai mai o Jehova. Na mawale alofa i le vau le nuu na totoa i le pelu o Israelu lava. Ina wa o 112 e whanofo file mu i ante ia. Na whaali mai Jehova i ante a uana mua. Wa whape mai. O le alofa e whaavavau. Ua o alofa atuai i ante oe. O le mele ua o whaafua loa ina ai lo ua alofa i ante oe. Le tau pou o Israelu e. O te toia tia e i ante oe. O na ati ina e ai leo oe. E te toi teu i ante oe i au topa. E te alua tu fo i e siva whatasi ma ilanto o e sisiva. E te toi to vine i maunga o Samaria. E to ai mea e tangatanga lue whanua. Ma lato whaatatanga i nai. A wai o i lea soe vala a wai tangata leo le maunga o e wharaima. I nā tūla ia o tou. Se i tātou o a siona ia Jehova lo tātou watua. A waulo whapeo na whetalai mai o Jehova. Iau tau ala langa ma le oli a Iakopo. Ma iau tau ala langa. I le nu e sili. I nā whailoa atu ia. Iau tau vivi i atu. Ma iau tau whai atu. Iau vai. Ia e whaola i lo nu. O e ua totoe ia Israelu. Whaauta. O te au maia i lantou wai le nu i le tu i matu. Ma u whaapoto i ante i lantou wai turu inga o le lalolangi. E whaatasi fo i ma i lantou le tau waso ma le pipili. O le whawhine ua tō e whaatasi ma le whawhine o le awhana. E toi fo i mai i nei le whaapotopotonga e toa tele lava. Lantou te o mai ma le tangi. O te taitaina fo i lantou. O lantou ai oi mai. O te au maia i lantou i waitafe i le ala sao. Lantou te le tausu wai ai. A wawau. O le tamaa o Israelu. O e wharaima fo'i o la uru matua ia. I nā whaalongolongo mai ia i le awhionga Jehova. O tau nu ue. Mai au tau ta watu wai nu utu matawhanga e mamau. Ia whape atu. O le na whata ape ina Israelu. Nā te whapotopoto ina i lantou. Ma leo i ante i lantou e pei o le leo ma moe i lo na lafu. Wa lavea i ina Iakopo i Jehova. Wana fata wina foi o ia i le lima o le wasili lo na malosi a te ia. E o mai foi i lantou ma lantou ala langa fia i le mea maualunga o Siona. Lantou te ngasolo ane i mea le leia Jehova. Ia maua i le saito ma le waina ma le suau. Tamai mamue foi ma tamai povi. O lantou loto foi e pei o se fato anga ua fasusuwina. E le toi vai lava i latou. Ona ori ai lea o le tau pou i le siva. O tau le lea fo i whaatasi matoia ina. O te liwa fo i lo latou whaano noa i le fia. Ma o whaamatala loto i ante i latou. O te whaafia i ante i latou sa ti ngā i latou. O te whaamali lie mana o le au whaitau langa i mea lololo. E malia fo i lo unu i a umea lelei. O lo o whetalai mai a Jehova. O lo whapeo na whetalai mai o Jehova. Walangona le leo i rama, o le au wenga. O le tangi lotu lava, wa tangi rasela, ona o lana whanau. E le mawhai foi o na whana ino ia, ona o lana whanau. A wale ai i latou. O lo whapeo na whetalai mai o Jehova. So ia e te tangi. A wa foi le tafe ifo lo i mata i o mata. A walo o whetalai mai Jehova. E whaile tau ia lau ngā ruenga. E toi fo i mai lava i lantou wa ile nu o e ita mai. E whai fo i le wha moe i lo unga. Wa whetalai mai a Jehova. E toi fo i mai lava lau whanau i lo lantou lau ele. Wa o whaalongo lava ia e wharaima, wa whaanoa no o ia, wa whapea. Wa ea oa i mai i a te au. Wa oa ina fo i au. E peo le povi wa lea oa o ina. Ia e whaaliliwina au. Ona liliwa i le o au. A wao oe, Jehova e, o loo watua oe. A wana whaaliliwina au, muli ane, ona usala moa i lea.
na o ina muli muli ane. Ona o popo ai lea ilo uvai. Na uma siasi. Awa sa utau avele lumana fai ina o tau lea o au. O le atali ipele ea e wharaima ia te au. O le tama ea ia e fia iai. Awa talu ina o tautala ia te ia. Ua o matuamana tunatu pea ia te ia. O le mele ua tangi eilo uloto ia te ia. O te matua alofa lava ia te ia. O loo fetalaima ia Jehova. Ina fatu ina ia mo oeni failonga ile ala. Ina fatu ia mo oeni la au. Ia faasanga lo loto ile ala tele. O le ala lava na e alu atuai. Ina fo ima ia le taupou o Israelu e. Ina fo ima ia iau a ainei. E te fealua lua ise ia afea. Oe na le tama fafine li liu ese. Awa ua faya Jehova le mea fou le lalolangi. E si o ina le tane le fafine. O lo ufapeona feta laima yo Jehova o au, le tuo Israelu. E toe faya ila toule nei upu le nu e yuta maona a ai. Pe a o fafo isia mai, lo lantou ta feanga. Ia faamanuia Jehova ia te oe, le fale iai le amiotonu, o le maunga pa ia. E no nofo ai fo yuta maona a ai uma fatasi. O tangata ngā lue whanua, mai e whewa i malafu. A wa ua ou faamalia i le tangata walai loa. Ua ou faamalilia ina loto vai uma. Ona o walai lea, ma o vaai. Ua mali e lava au ia umoe. O loo fetalai mai Jehova, fauta, e o lava i o naso te totoi na ai le fua o tangata, ma le fua o manu le a ingo Israelu, ma le a ingo Yuta. E pe ona ou lama ia te ilatou, ina ia ou lia ina ma le petia, ia ou solo ia foi, ma faa umatia ma faa tinga ina. E faa pia foi ona ou leo ia te ilatou. Ia ou wanti ina e, ma toto ina, ua feta lai mai ai Jehova. E leto e fai mai ilatou ia ona po. Ua aina, e ta mao vine moto, ai mangiangi ai nifo le whanau. Ai taitasi le tangata maoti ona o ananga sala. O tangata uma ua ai vine moto, e taitasi ma mangiangi ai ona lava nifo. O loo fetalai mai Jehova, fauta, e o iona so te o si ai le whiangainga fou ma le aingo Israelu, ma le aingo Yuta. E le peo le whiangainga, na o sia mo lantou tamai le aso, na o tango ai o lantou lima au maia i lantou mai le nuo ai kupito. O lau whiangainga lea na lantou solia. O au foi no ino ai ia te i lantou, ua fetalai mai ai Jehova. Au le nei le whiangainga o te o sia ma le aingo Israelu. Pe ama vai aso, o lo fetalai mai ai Jehova. O te tuina lau tu la fono i totonu ia te i lantou. Ma o tusi ai o lantou loto, e fai fo ia au mo lantou watua. O i lantou fo i e fai mo unu. E le toia o atu fo i le tangata, i le lante tua oi. Ma le tangata i lo na uso, e fa pe atu. Iau tau i loa Jehova, au wai loa ue i lantou umalava. O tangata anu atua mali, o lo fetalai mai ai Jehova, a wau te whamangalo i lantou wa mi o leanga, ma ou le toi manatua lantou wangasala. O lo whapeo na fetalai mai o Jehova, o le watu ina le la e whaima malama i le au. O tu la fono fo i le masina ma fetu e whaima malama i le po. O le lao ai le sami pe au mai ona pe au. O Jehova o au, o lo na suafa la valea. A whai mawai a tu la fono ai o uluma, ua fetalai mai ai Jehova. O na mawai ai leo le whanau wa Israelu. Ia leto e whai manu i o uluma e whaavavau. O lo whapeo na fetalai mai o Jehova. A whai mawhai o na fuatia le langilunga. A whai fo ia mawhai o na sue ina o whaavai o le larolangi lalo. O na ou la fo ina leo le whanau uma Israelu. O na o mea uma walatou whaia, ua fetalai mai ai Jehova. Whauta, e o i o naso, o lo fetalai mai ai Jehova. E whatuina ai le a ai mo Jehova. E afua mai le olo
o hana ni ali, e o antu i le whaitotoa o le tuni manu. E toi alu antu le maia e fuai, e uitonu atu i lunga o le maunga o karepa, e whata amilo atu fo i ko ata. E whapa ia ina fo i mo Yehova le vanu uma ua iai tino tangata oti, ma le lefu lefu, ma whanua uma. E o i le alia o ke taurono, e o fo i le tuli manua le whaitotoa o solo whanua i sasae. E le toi lia ina ia, e le toi solo ia fo i e o i le whavavau.